Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс изӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ нацпроекттӕ баххӕст кӕнын Дзанайты Барисы разамындӕй ацыд хицауады куыстадон ӕмбырд. Цӕуыл ма дзырдтой бӕрнон кусджытӕ? Дӕрддзӕф хъӕуты фелсырон-акушерон пункттӕ ӕмӕ амбулаториты хъӕугӕ хостимӕ афтектӕ хъуамӕ уа. Сӕргълӕууӕджы уынаффӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый тыххӕй фӕстӕдӕр. Йӕ ӕнусон юбилей бӕрӕг кӕны Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Салиты Сафарби. Хӕстӕй ӕрӕййӕфта скъоладзауӕй. Кадджын хистӕр ӕмӕ ӕхсарджын хӕстоны тыххӕй радзурдзыстӕм. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин снысан кодта майдан «За храбрость». Ӕхсардзинады хӕрзиуӕгӕй хорзӕх кӕндзысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ хӕстон операциты лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад чи равдыста, уыцы ӕфсӕддонты. Паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ нацпроекттӕ баххӕст кӕнын Дзанайты Барисы разамындӕй ацыд хицауады куыстадон ӕмбырд. Архайдтой дзы дзуапдӕттӕг министртӕ ӕмӕ муниципалитетты разамонджытӕ. Ӕххӕстгӕнӕн органты кусджытӕ радзырдтой, алы къабазы бадзырдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый тыххӕй. Премьер бабар кодта 2009 азы объекты фӕдыл ӕппӕт мадзӕлттӕ фӕуын фыццӕгӕм апрелмӕ. Ахӕм хӕс сӕвӕрдта регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ ацы аз базилын ӕмӕ рацаразын хъӕуы социалон инфраструктурӕйы 160 объекты. Сӕрмагондӕй тагъды хуызы станцӕйы арӕзтад Беслӕны, уыимӕ бынӕттон поликлиникӕйы цалцӕг. Мӕздӕджы районы Предгорныйы хъӕуы фӕзындзӕн амбулатори, Виноградное ӕмӕ Ногиры амбулаторитӕм та бӕстонӕй базилдзысты. Сырхходы сног кӕндзысты фелсырон-акушерон пункт. 505 бынатӕн ног скъола фӕзындзӕн Новый город микрорайоны Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ ног бӕстыхай Беслӕны. Беслӕны сфӕлдыстады хӕдзары ма фӕсивӕды галуан дӕр хъуамӕ ӕмбӕлгӕ уавӕрмӕ ӕркӕной. Объекты эти все важные, социально важные, поэтому необходимо до первого числа завершить всю контрактацию, выходить на строительные площадки и приступать к работам. Сроки сжатые. В этом году у нас предстоит большая масштабная работа по строительству, ремонту объектов социального значения. Обратите на это особое внимание. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран, Сталинграды тохы архайӕг, Украинӕмӕ Европӕ фашисттӕй уӕгъдгӕнӕг Салиты Сафарби абон бӕрӕг кӕны йӕ 100 азы юбилей. Сафарби бирӕ азты фӕкуыста йӕ райгуырӕн хъӕу Дур-Дуры советы ӕмӕ колхозы дӕр. Ӕхсӕнадон куысты дӕр ӕппынӕдзух уыд фыццаг. Зындзинӕдтӕй никуы тарст, куыстӕй дӕр йӕхи никуы бамбӕхста. Сӕдӕаздзыдӕй ма хӕдтулгӕ дӕр тӕры. Йӕ гуырӕнбоны фӕдыл ын арфӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Загъта йын бузныг йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Цалиты Сафарбийы тыххӕй сӕрмагонд ӕрмӕг хӕссӕм уӕ размӕ. Хӕсты цӕхӕр ныгуылӕны куы ссыгъд, уӕд Цалиты Сафарби нырма скъолайы ахуыр кодта. Йӕ азтӕм дӕр нӕ фӕкаст, афтӕмӕй барвӕндонӕй ацыд тохы быдырмӕ. Хъахъхъӕдта йӕ райгуырӕн бӕстӕ суанг Уӕлахизы бонмӕ. Йӕхи ӕвдыста хъӕбатырӕй. Зӕгъӕм, Краматорскы схӕцын кодта пулеметӕй ӕхсӕн ӕртӕ бынаты, уӕзласӕн хӕдтулгӕ, 30 фашистӕн та сӕ адзал ӕрцӕуын кодта. Хъазуатон кӕй уыд, уый тыххӕй Сафарбийы схорзӕхджын кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фыццаг ӕмӕ дыккаг къӕпхӕнты ордентӕй. Фӕстӕдӕр та ма йын саккаг кодтой ӕвзист дзуар ӕмӕ майдан «За боевые заслуги». Хӕсты фӕстӕ Салийы-фырт райдыдта кусын хъӕууон советы. Йӕ рӕстӕг ӕмӕ йӕ хъаруйыл нӕ ауӕрста, фӕндыд ӕй йӕ райгуырӕн хъӕу Дур-Дуры цӕрджытӕн хуыздӕр царды уавӕртӕ саразын. Самая сложная работа для меня была, когда я работал председателем сельского совета, то наши улицы в таком состоянии находились, что белорусы, трактора белорусы колесные, не могли ходить по улицам. Люди в Дурдуре ходили в резиновых сапогах. Поехал в Алагир, зашел ко второму секретарю, это был Агузаров. Ким Татарканович. Я первый раз его видел, я его не знал, но я ему сказал, что я приехал вот по такому вопросу. А секретарь ваш первый же он не появляется. И тогда он, я, да, я ему задал вопрос, вы Агузаровых в Дурдуре знаете, своих близких? Я говорю, всех знаю. И так они же в резиновых сапогах ходят, и они, и все дурдурцы. И вот я приехал за помощью. Он вызвал начальника грузового транспорта в кабинет в моем присутствии. И там мы решили вопрос. Так решили, так, что он меня так хорошее дело сделал. Сафарбийы бирӕ нӕ бахъуыд, цӕмӕй йӕ хъӕуы цӕрджытӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг суа. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ йӕ равзӕрстой Дур-Дуры ӕххӕстгӕнӕн комитеты сӕрдарӕй, уый фӕстӕ та партийы комитеты секретарӕй, стӕй колхоз Октябры фӕндзай азы сӕрдарӕй. Ахӕм арӕхстджын разамонӕг ӕмӕ коллективы ӕнтыстджын куысты руаджы колхоз раззагдӕр бынӕттӕ ахста ӕрмӕст районы нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы дӕр. Семью не знал, детей не видел. Уходил, они спали. Приходил, тоже спали. Вот так тоже было. Если я поставил перед собой задачу, я себя не жалел, себя лично, чтобы там, где я работаю, на меня не сказали, что как он там бездельник, ни к чему не способный, сидит там. Хӕсты ветеран дарддӕр дӕр архайы йӕ райгуырӕн хъӕу Уӕлахизы парчы райрӕзтыл. Йӕ сӕр дзы бӕрзӕндты хӕссы. Парк ацы ран фӕзынд Сафарбийы хъӕппӕрисӕй. Хӕсты быдыры йӕхи цӕстӕй федта, йе рдхӕрдтӕ иугай куыд сӕфтысты, уый. Бафӕндыд ӕй сӕ нӕмттӕ ӕмӕ истори ӕнусон скӕнын. Решил этот вопрос. Созвал собрание молодежи села. Вся молодежь собралась. И я перед ними поставил вопрос. Дорогие мои юные друзья, вы помните, вы знаете, историю знаете. Шла война, много людей погибло. С нашего села ушли 764 человека. 356 человек, которые не вернулись больше, которые сложили свои головы там же. И этих людей забывать нельзя, друзья мои. Со мной встретили, они встали, до единого встали, как этот часовой у боевого знамени полка. Встали и говорят, что ты скажешь, никакого разговора нету. Цалиты Сафарбийы ном ма ссарӕн ис Уӕрӕсейы рекордты чиныджы, у нӕ бӕстӕйы ӕппӕты карджындӕр шофыр. Сӕдӕаздзыд нӕлгоймаг хӕдтулгӕ тӕры ныфсджынӕй, ӕппынӕдзух йӕ фӕндаг ракӕны аллейӕйыл дӕр, ам ӕрымысы йӕ хӕстон ӕмбӕлтты. Как участнику войны машину транспорт дали, значит, АК. И вот это моя вторая машина, которую я сам купил. И езжу на этой машине. Абон Цалиты Сафарби йӕ бинонты ӕхсӕн бӕрӕг кӕны йӕ 100 азы юбилей. Ис ын цыппар сывӕллоны, йӕ цоты цот сты 12, уӕдӕ уыдоны цот та ма 10. Ӕрвылаз иумӕ ӕрбамбырд вӕййынц ӕмӕ фӕхъусынц сӕ хистӕры хӕстон ӕмӕ царды цаутӕм. 100 азмӕ та дзуринӕгтӕ куыд нӕ уыдзӕн. Биджелты Бертӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй пысылмон диныл хӕст адӕмӕн абон райдыдта ком дарыны мӕй Рамадан. Не сфӕлдисӕгмӕ кувыны, хъуыдытӕ сыгъдӕг кӕныны ӕмӕ хатыр кӕныны рӕстӕг ӕгас мӕйы дӕргъы уырнӕг адӕм дардзысты ком, фылдӕр кусдзысты сӕхиуыл хӕцыныл ӕмӕ хуыздӕр суӕвыныл. Рамадан ахуыр кӕны уарзондзинадыл, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ рӕдау уӕвыныл, дӕ алыварс чи ис, уыдонӕн хорздзинад скӕныныл, хатыр кӕнын ӕмӕ хатыр курыныл. Комдард фӕуыдзӕн пысылмӕттӕн егъау бӕрӕгбон Ураза Байрамӕй. Адӕймаг дон дӕр нӕ баниуазуй Хуцауи туххӕй. Айдагъ обыл ку лӕудтайдӕ, Рамадан раст на адтайдӕ, а уоди кӕдзос фиццагидӕр ӕй. Имӕ нӕ уодбӕл архайӕн, нӕ уодбӕл нӕ дуатӕ кӕнӕн, нӕ намазтӕ кӕнӕн, Хуцаумӕ ковӕн. Фиццагидӕр мӕнӕ куд загътон, сагъӕс код адӕймаг ӕхе медӕг кудӕй раст кӕнуй, раст нӕ кӕнуй, чи ма нӕ бакодта, кӕмӕн банхос кодта, кӕмӕн ба нӕ банхос кодта. Хабар устур мӕ дессаги мӕ Хуцауӕн табуат ӕгас анзӕй фӕххезӕн, мӕн ӕрхӕттӕй мӕ Рамадани медӕги ӕма нӕ Хуцау исфедар кӕнӕд. Цӕгат Ирыстоны дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты сӕйраг фӕндон сӕххӕст. Ныр хостӕ агурӕг дард цӕуын нал хъӕуы. Сӕ ног уавӕртӕй адӕм разы сты ӕви нӕ? Афтекты куыст домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Уыцы ууӕлтӕ сбӕрӕг кӕныны фӕдыл Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды службӕйы расидтысты сӕрмагонд басгӕрстытӕ. Алагиры районы цы хатдзӕгтӕ скодтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. 1217, так. Это детская и взрослая. И плюс еще Кодахчин. Да. Кодахчин и сады огороды. И сады огороды. Уый ӕппынкъаддӕр 2000 адӕймаджы. Иууылдӕр-иу цыфӕнды хуымӕтӕг хосы фӕдыл дӕр Алагирмӕ араст сты. Дард ӕмӕ ӕрӕгмӕ. Майрӕмадагӕн йӕхимидӕг кӕддӕр афтек уыд, фӕлӕ йӕ аз иу хатт гом кодтой, иу хатт ӕхгӕнгӕ. Фарон октябры фидарӕй хаст ӕрцыд уынаффӕ, адӕмы ӕнӕхостӕй уадзӕн нӕй, хъӕуы афтек хъуамӕ ӕнӕмӕнг уа. Цӕрджытӕн тынг феххуыс ацы аптечный пункт. Уый тыххӕй ӕмӕ фыццаг куы рбацӕуынц ӕмӕ фыццаг хостӕ, необходимый хостӕ чи бахъӕуы, уыдон нӕма вӕййынц. Амӕй уӕлдай больницӕ дӕр нын фервиты. Заказ фӕкӕнӕм ӕмӕ нын больницӕ сырвиты хостӕ фыццаг ӕххуыс кӕнынмӕ. Сӕ афтекӕй разы сты Суададжы цӕрджытӕ дӕр. Ам хостӕ балхӕныны хъуыддагимӕ зындзинӕдтӕ азгай уыд. Ныр уавӕр цӕхгӕрмӕ фӕивта. Суанг ма сыхаг хъӕутӕй дӕр ссӕуынц ардӕм. Хъӕугӕ хос куы нӕ разыны, уӕд йе рласыны тыххӕй курдиат ныууадзынц ӕмӕ дыууӕ бонмӕ тӕрхӕджытыл фӕзыны. Афтекы цур кусы сӕрмагонд хӕдтулгӕ. Ууыл препараттӕ ласынц се нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ ардӕм сӕ бон ӕрбацӕуын кӕмӕн нӕу, уыдонӕн. На данный момент весь нужный ассортимент имеется, нехватки какой-либо в ассортименте тоже не имеется. Жалобы, конечно же, прекратились, это было востребовано, о том, что нет аптеки в селе, говорили давно. Ну, слава богу, получилось воплотить вот такую маленькую, но очень желанную мечту в реальность. Ныртӕккӕ регионы фелсырон-акушерон пунктты ӕмӕ амбулаториты фӕндзай афтекӕй фылдӕр ис. Сӕ алкӕцыйы дӕр ӕнӕмӕнг хъӕугӕ хостӕ хъуамӕ уа. Уымӕ сӕ хъус дарынц Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды службӕйы. Уымӕй уӕлдай кӕсынц ӕргътӕм дӕр. Ахӕм басгӕрстытӕ ныридӕгӕн ацыдысты цалдӕр районы. У нас есть такие пункты, которые, те районы, которые не охвачены, которые имеют, вот у нас в Иравском районе, у нас будут предложения по организации таких пунктов, там, где у нас будет большой поток туристов, и там, где у нас населению все-таки приходится в отдаленные места затрачивать свои силы. Да. Есть и предложения у нас по ассортименту, мы это все отработаем с Минздравом, и надеюсь, что в ближайшее время эту ситуацию мы тоже будем держать на контроле тоже. Дӕрддзӕф хъӕуты фелсырон-акушерон пунктты ӕмӕ амбулаториты афтектӕ хъуамӕ уа. Ӕнӕмӕнг хъӕугӕ хос самал кӕныны фадат та алы адӕймагӕн дӕр. Ахӕм хӕс регионы разамонӕг Сергей Меняйло сӕвӕрдта фарон. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн Цӕгат Ирыстоны транспорты сараздзысты ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой дзуапдӕттӕг уагдӕттӕ, ӕхсӕнадон организацитӕ ӕмӕ цӕстдарӕг органты ӕмбырды. Сарӕзтой сӕрмагонд кусӕг къорд дӕр. Сбӕрӕг кодтой, чи ӕмӕ кӕд фӕлхат кӕндзӕн автомобилон ӕмӕ ӕфсӕнвӕндаджы вокзалтӕ, аэропорт, автобусты ӕрлӕууӕн ӕмӕ хӕдтулгӕтӕ бауромӕн бынӕттӕ. Цудыд ӕнӕниздзинадимӕ цӕрджыты домӕнтӕн хъуамӕ дзуапп дӕттой. Ӕмбырды куыд загътой, афтӕмӕй ӕппӕт уыцы бынӕттӕ ӕнцонвадат сты хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн. Фӕлӕ сӕ уӕддӕр фӕнд кӕнынц ӕппыныдзух хуыздӕр кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды архайджытӕ ӕрныхас кодтой пандустимӕ транспорт самал кӕныныл дӕр. Для этого рабочая группа, в принципе, есть, куда пришли представители обществ, чтобы мы понимали, какие есть проблемы, какие замечания, чтобы их как бы уже решать. Все, что необходимо для комфортного как бы, передвижения, это все будет создаваться. Вопросы, что низкопольные автобусы, которые едут по городу и везде они не, на остановках не совпадают с бордюрами. Вот. Во многих местах нужно бордюры на пешеходных переходах втапливать, делать ниже. 90 000 дзырдбасты ӕмӕ 900 000 дзырдӕй фылдӕр бахастой платформӕ Яндекс Переводчик-ы ирон дзырдуатмӕ. Сӕрмагонд проектыл бакуыстой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕндтӕ, студенттӕ, ирон филологийы факультеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ IT-специалисттӕ. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты кусджытӕ дӕр ыл бакуыстой. Сӕ архайды руаджы арӕзт ӕрцыд кӕсыны ӕмӕ раст кӕныны мадзӕлтты программӕйы гӕнӕнты иумӕйаг базӕ. Дзырдуатыл куыстой афӕдзӕй фылдӕр. Республикӕйы национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрады хъӕппӕрисӕй. Зӕрдиагӕй бакуыстам уый тыххӕй ӕмӕ иуӕй фӕнды нӕ, цӕмӕй Яндекс дзырдуаты мах дӕр уӕм ӕмӕ не взаг дӕр уӕм куыд уа ӕмӕ пайда куыд кӕной адӕм, уый махмӕ тынг цымыдисаг касти. Терроризм ӕмӕ экстремизм ма руадзыны мадзӕлттыл дзырдтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Ацы куыстмӕ уӕлдӕр ахуырадон уагдоны стыр ӕргом здӕхт цӕуы. Ӕмбырды архайдтой фӕсарӕйнаг студенттӕ. Ныхас цыд терроризмы хуызтыл. Нысангонд куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныртӕккӕ дунейы экстремизмы фарстатыл арӕх дзурынц. Рӕдыд фӕндагыл та фылдӕр хатт фӕцалх вӕййынц ӕрыгӕттӕ. Мадзаларазджыты националон политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрад, адӕмыхӕттыты хӕлардзинады хӕдзар ӕмӕ горӕты администраци. Ахӕм фембӕлдтӕ фӕнд кӕнынц саразын Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты дӕр. Основная задача, чтобы студенты иностранные знали законодательство Российской Федерации, что если они прибыли из других ближнего, дальнего зарубежья, они должны знать федеральное законодательство. Они должны поддерживать мир и согласие в регионе. Хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды регионалон управленийы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц, талауӕй цы фос фесӕфт, уыдоны баныгӕнӕн бынӕттӕ. Специалисттӕ республикӕйы районты иртасынц, ветеринарон закъонады домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Баныгӕнӕн бынӕтты уа бырутӕ, бетонӕй фидаргонд фӕзтӕ ӕмӕ бӕлвырдгӕнӕн нысӕнттӕ сӕрмагонд информациимӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, республикӕйы регистрацигонд ис талауӕй цы фос фесӕфт, 142 баныгӕнӕн бынаты. Сибирский язвӕйӕн рӕстӕг нӕй дӕсгай азты нӕ фылдӕр дӕр хион зӕххын сӕ знаггаддзинад уӕддӕр нӕ фесафынц. Мӕ мыййаг исты куы уа, уӕд цӕмӕй ма рапарахат уа уыцы низ, уый тыххӕй мах архайӕм. Емӕ мӕнӕ дарддӕр дӕр уыцы куыст кӕндзыстӕм. Ис дзы бирӕ хъуагдзинӕдтӕ, уым кӕм уыдыстӕм, уым федтам нӕхи дыууӕ цӕстӕй. Емӕ кӕм ӕмбӕлы, уыдонмӕ дӕр ныффыстам фыстӕджытӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн бацархайдзыстӕм, цӕмӕй уыцы куыст дарддӕр снывыл уа, уый тыххӕй. Аив ӕмӕ арӕхстджын змӕлд. Спортивон ерысты Ростовы нӕ гимнасткӕтӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Командӕ «Алани» жюрийы зӕрдӕтӕ балхӕдта. Сӕ цӕттӕдзинадӕн сын скодтой аккаг аргъ. Чызджыты къухы уӕлахизтӕ куыд ӕфтынц, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Хъӕлдзӕг музыкӕимӕ тренировкӕ дӕр бӕстондӕр рауайы. Ахуырты райдианмӕ нырма рӕстӕг ис, фӕлӕ ӕрыгон гимнасткӕтӕ иууылдӕр сты гауызыл. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц, се уӕнгтӕ ивазынц, архайынц пуртиимӕ. Разӕй та ма сахаты бӕрц бӕстон куыст тренеримӕ. Сӕ кармӕ гӕсгӕ ам ахуыр кӕны цалдӕр къорды. Ӕрӕджы спортсменкӕтӕ сӕ цӕттӕдзинад равдыстой Ростовы спортивон ӕхсӕнад «Локомотив-ы» гом турниры. Сӕ арӕхстдзинадӕй уайтагъд фӕндаг ссардтой жюрийы зӕрдӕтӕм. Ӕз уыдтӕн Ростовы, мӕнӕн фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Мах фыццаг райдыдтам нӕ упражненитӕ кӕнын, стӕй та сценӕйыл выступать кодтам. Ӕз фыццаг бынат райстон. Куы рамбылдтам, уӕд тынг цин кодтам. Аив змӕлд ӕмӕ ӕнӕмӕнг хиуылхӕст ӕнтыстджын бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой хистӕр къорд дӕр. Алания командӕ бацӕттӕ кодта пуртитимӕ номыр. Пуртитимӕ уыди мӕ скакалкӕтимӕ ӕмӕ зын нӕ уыди, фӕлӕ уӕддӕр тыхстыстӕм. Ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ къухы бафтыдысты къорд тренировкӕтӕ ӕмӕ хиуыл куысты руаджы. Чызджытӕ ерысты архайдтой нӕ бӕстӕйы алы горӕтты. Сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой, ӕрӕджы та бацархайдтой Дзӕуджыхъӕуы ерысты, бацахстой дыккаг бынат. Разамонджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ турниртӕ ӕрмӕст профессионалон рӕзт ӕмӕ хи равдисынӕн не сты ӕххуыс. Алы горӕтты дӕр нӕ чызджыты акӕнӕм ног бынӕттӕм, цӕмӕй алцыдӕр феной ӕмӕ исты ног базоной. Ам алы сывӕллонмӕ дӕр ис бӕстон ӕмӕ комкоммӕ ӕркаст, уый ныййарджытӕ дӕр дзурынц. Мне очень нравятся наши результаты, потому что за эти 2 года у нас уже много первых призовых мест. Ну, также и вторые, третьи тоже есть, но в основном первые. Поэтому я очень довольна нашими тренировками. Ӕрыгон гимнасткӕтӕ архайынц Октябрьскӕйы спортивон комплексы. Кӕд сӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг ерыстӕ нӕ уыдзӕн, уӕддӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц бӕстонӕй. Ӕппыныдзух сӕхиуыл кусынц, тырнынц ног уӕлахизтӕм. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕхсӕз студентон командӕйы мини-футболӕй архайынц хуыздӕр суӕвыныл. Цӕгат Кавказы арӕзтадон техникумы цӕуы футболы академи Аланийы номыл турнир. Ерыстӕм хи бацӕттӕ кодтой 60 адӕймаджы. Тох кӕндзысты ӕртӕ боны. Турнир фӕнд кӕнынц ӕрвылаз аразын. Уӕлахиздзаутӕм ӕмӕ призертӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Мадзалы сӕйраг хӕс – ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын. Ацы турнирӕн фыццаг хатт у нӕ техникумы ӕмӕ нӕ группӕ ахъазыди тынг дзӕбӕх мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн ӕмӕ рамбулдзыстӕм ӕмӕ рамбылдтам. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй азӕй-азмӕ рӕсугъддӕрӕй-рӕсугъддӕр куыд кӕна ацы турнир. Хъӕугӕ у. Йе урочытӕ фӕдӕттын. Мӕ ахӕм хъуыддаг вӕййы, сывӕллон перекладинӕмӕ сгӕпп кӕны, мӕ бон йӕхи иу бон иу хатт йӕхи сисын йӕ бон нӕу. Мӕ мах куы нӕ уӕм, мӕ нӕ хистӕртӕ, Мӕ сӕм куы нӕ фӕкӕсӕм, уӕд хъуыддаг хорзмӕ нӕ ацӕудзӕнис. Мӕ мӕ зӕрдӕ ӕви зӕгъын ӕмӕ алы аз дӕр ерын мӕнӕ дӕ абон футбол, мӕнӕ гыццыл фӕстӕдӕр та, ӕвӕццӕгӕн, легкий атлетикӕ дӕр скӕндзыстӕм цыдӕртӕ, нӕ зӕрды ис. Дарддӕр нӕ эфиры кӕсут программӕ «Изӕры радмӕ». Йӕ амонӕг Зыхъуаты Жаннӕ ныртӕккӕ ис нӕ студийы. Мӕ йын ныхас бар дӕттын. Йе зӕр хорз, Жаннӕ. Бузныг, Феликс, ӕмӕ дӕуыл дӕр рӕсугъд изӕртӕ кӕнӕд. Ӕгас цуай зӕгъын, ныртӕккӕ хабӕрттӕм чи кӕсы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Фӕлӕ хабӕртты фӕстӕ цалдӕр минуты фӕстӕ уыдзӕн изӕры рад, ӕмӕ уын схъӕр кӕндзынӕн абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый. Фыццаджыдӕр равзӕрстам темӕтӕ ӕмӕ иуылдӕр баст сты хорз хъуыддӕгтимӕ, кӕнӕ та сӕм тырнындзинадимӕ. Ӕмӕ фыццаджыдӕр арфӕтӕ кӕнӕм абон пысылмон диныл хӕст чи уыцы адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ райдыдта сӕ кадджындӕр ӕмӕ стырдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Рамадан. Уымӕй уӕлдай ма хорз хъуыддӕгтыл дарддӕр дзургӕйӕ базондзыстӕм, ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн чи ӕмӕ цы хуызы ӕххуыс кӕны. Йе рхорз хъуыддӕгтыл дарддӕр дзургӕйӕ ма цымыдисаг уыдзӕн базонын, сидзӕр сывӕллӕттӕн фидӕны дӕсныйад равзарынӕн чи ххуыс кӕны. Чи нӕм бакӕса, уыдон ӕй базондзысты. Бузныг, Жанна, мӕн сцымыдис кодтай ӕмӕ мӕ гӕсгӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц программӕмӕ. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.